Meih hnamv yie nyei fai oc? I norm dorngx Ging-Sou, Yo^han Sou 21 zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc, Maako Sou 12 zaang 28 yiemc mingh taux 33 yiemc. Meih hnamv yie nyei fai? Haaix dauh naaic mbuo? Liemh mbuo haaix nor dau? Meih hnamv yie nyei fai oc? Ndaangc mbuo oc doqc taux Ging-Sou, doqc taux Yo^han Sou 21 zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc oc, mbuo oix hiuv duqv ninh nyei context. Context naaic faaux-faaux njiec-njiec wuov buoqv horngh nyei, zoux haaix nyungc mv deix waac naaic cuotv daaih, zoux haaix nyungc maaih mv deix waac naaic, fai gorngv zoux haaix nyungc Yesu naaic mv deix waac Bide. Mbuo jangx duqv nyei oc, yiem Yo^han Sou 13 zaang 36 mingh taux 38 yiemc, Simon ninh naaic Yesu ndaangc oc, ninh gorngv, Ziouv aah, meih oix mingh haaix? Yesu gorngv mbuox ninh oc, Yie mingh nyei dorngx mbuo mv haih mingh. Liuz Bide naaic gaax ninh oc, Ziouv, meih mingh haaix? Yesu gorngv mbuox ninh oc, Yie mingh nyei dorngx naaic meih mv haih mingh, mv duqv. Mv baac nqa'haav meih haih gan jienv yie mingh nyei. Bide naaic ninh gorngv, Ziouv aah, weic haaix diuc yie mv haih gan jienv meih mingh oc? Yie nyunc gan meih, yie nyunc nyei maengc daic weic meih. Ninh hnangv nor gorngv oc. Yesu dau, Meih za'gengh weic yie siev meih nyei maengc nyei? Ninh hnangv nor naaic taux, Yesu naaic taux ninh. Ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh, Yie mbuox zien meih, jai zungv mv gaengh nqaaix oc, meih mv nyiemc yie buo nzunc. Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Liuz mbuo buatc oc, gengh cuotv daaih doix nzengc yiem Matv^tai Sou 26 zaang 69 mingh taux 75 yiemc oc. Bide ninh mv nyiemc Yesu buo nzunc. Liemh zeih jai nqaaix oc, mbuo buatc taux Bide ninh jangx zuqc Yesu gorngv nyei waac. Ninh jangx zuqc Yesu gorngv nyei waac liuz, wuov nzunc hnangv nor, O, jai zungv mv gaengh nqaaix, meih mv nyiemc yie buo nzunc. Meih zungv gorngv mbuox yie meih mingh laengz daic weic yie, meih hnamv yie hnangv nor gorngv ziex nzunc mbuox yie hnangv nor, ih zanc meih mv nyiemc yie buo nzunc. Ninh jangx duqv naaic Yesu gorngv nyei waac. Bide ziouc nyiemv jienv cuotv mingh oc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax daic liuz, Yesu nangh daaih oc. Bide gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuox ninh doic, Aa, Yesu daic liuz nangh mi'aqv oc. Hnangv nor mbuo yietc zungv mingh borngz mbiauz aqv. Yie mingh ndoqv borngz mbiauz weic zuqc zinh ndaangc ninh zoux nyei gong borngz mbiauz mienh. Ih zanc ninh aengx nzuonx mingh borngz mbiauz, heuc jienv yietc zungv sai-gorx mbuo mingh caux jienv ninh borngz mbiauz. Ninh mbuo ziangh muonz borngz, borngz yaac mv duqv. Lungh mbiouh mbiouh njang nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo taux ndoqv hlen daaih. Mv baac Yesu oc, ninh daic liuz nangh daaih oc, liuz ninh souv jienv wuov ndoqv hlen, koiv-hlen. Mv baac go nyei oc, lungh aav lamh njang ninh mbuo mangc mv buatc, mangc mv nangh nqaengc oc, ninh mbuo zieqv mv duqv Yesu. Liuz wuov zanc hnoi Yesu souv jienv ndoqv hlen, ninh mbuo zieqv mv duqv. Mv baac Yesu naaic gaax ninh mbuo, Gorx-youz aac, gorx-youz aac, mbuo lorz duqv deix mbiauz nyei fai? Mbuo borngz duqv deix mbiauz nyei fai? Ninh mbuo mv hiuv duqv haaix dauh yiem wuov naaic ninh mbuo, mv baac ninh mbuo gorngv, O, mv duqv oc. Ninh mbuo hnangv nor dau oc. Liuz wuov zanc hnoi naaiv mbuo buatc yiem yietc zungv naaiv yiem Matv^tai Sou 26 zaang 69 mingh taux 75 oc. Yie nzutv zunv daaih gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Hnangv nor borngz mungz njiec wuov bung ga'hlen oc. Borngz mungz njiec mv maengx bung ga'hlen. Ninh mbuo ziouc borngz mungz njiec duqv mbiauz camv gorx, siou zungv siou mv dongz nyei faaux. Naaiv da'nyeic nzunc nor oc. Yesu mbuox ninh mbuo hnangv nor zoux naaiv duqv da'nyeic nzunc mbuoqc horngh nyei sic mi'aqv. Yo^han gorngv mbuox Bide, wuov zanc Yo^han zieqv duqv haaix dauh yiem mv maengx wuov ndoqv hlen wuov. Yo^han gorngv mbuox Bide, Simon aah! Naaic Ziouv aqv. Naaic Ziouv aqv. Nor mbuo hiuv duqv ninh mbuo ziangh muonz borngz duqv mbiauz, ninh jaiv nqoi lui oc. Buatc Yesu hnangv nor ninh zorqv lui zuqv jienv, biu njiec wuov ndoqv mingh, biu njiec wuov wuom mingh, ziouh jienv mingh lorz Yesu. Mbuo buatc zinh ndaangc maaih nzunc nor, Yesu yiem jienv ga'hlen wuov, Yesu jiez gorn, Yesu heuc ninh mbuo zoux gong wuov, mbuo ziangh muonz duqv mbiauz fai mv duqv lorqc. Mv baac ninh gorngv borngz mungz njiec mv maengx ga'hlen maah, ninh mbuo borngz mungz njiec liuz oc. Liuz gengh maaih mbiauz buangv nzengc, ninh mbuo heuc ninh mbuo doic daaih tengx jienv siou wuov oc. Naaiv da'nyeic nzunc mbuoqc horngh nyei sic taux mbiauz nyei jauv. Liuz nor Bide gueic njiec Yesu nza'hmien, mv nzunc Yesu ziouh, mv nzunc Bide ziouh jienv wuom mingh lorz Yesu. Liuz wuov zanc hnoi nor taux wuov mi'aqv, liuz Yesu zungv liuc leiz ziangx nyanc nyei ga'naaiv mbenc jienv zuov ninh mbuo oc. Liuz wuov zanc hnoi Yesu yiem naaiv oc, yiem Yo^han Sou 21 zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc, Yesu cingx daaih naaic oc. Liuz nyanc liuz lungh ndorm wuov nzunc mbuo jangx jienv oc, lungh mbiouh mbiouh njang, ninh mbuo borngz liuz mbiauz taux wuov ndoqv hlen daaih, Yesu yiem wuov zungv zoux ziangx liuc leiz ziangx aqv. Nyanc liuz lungh ndorm oc, ninh mbuo caux Yesu yiem wuov nyanc liuz lungh ndorm, Yesu mbuox fai Yesu naaic Simon, dorh ninh mingh lengc daaih hnangv nor naaic, Yo^han nyei dorn, Simon aac, meih za'gengh hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Naaiv deix naaic haaix dauh oc? Mv deix naaiv dauh ninh haih nziaauc doic, ninh zoux gong doic, Yesu sai-gorx. Bide dau ninh gorngv, Ziouv aah! Yie hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih yungz yie nyei ba'gi yungh dorn oc. Yesu aengx naaic da'nyeic nzunc ninh, Yo^han nyei dorn aac, meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Simon dau, Ziouv aah! Hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Yesu aengx naaic da'faam nzunc, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih hnamv yie nyei fai? Yesu naaic taux da'faam nzunc, Meih hnamv yie nyei fai? Bide ziouc haiz hnyouv mun haic. Ninh gorngv, Ziouv aah! Meih hiuv duqv maanc sic. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Naaiv mbuo buatc oc, borqv jienv mingh mbuo mangc taux yiem Maako Sou, yiem Maako Sou 12 zaang 28 mingh taux 32, Yesu mbuox mienh hnangv nor hnamv. Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh nor hnangv nor hnamv oc. Maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng daaih taux naaic, daaih taux yaac haiz ninh mbuo nzaeng leiz. Ninh haiz Yesu dau duqv wuov deix mienh horpc haic, ninh ziouc naaic Yesu, Yietc zungv leiz-latc haaix diuh gauh longc jienv jiex? Weic zuqc Faa^li^si Mienh naaic ninh mbuo funx oc, yiem Mose fiev nyei leiz biaa buonv leiz heuc Pentateuch wuov oc, biaa buonv leiz naaic ninh mbuo funx zunv nzengc maaih 613 diuh lingc. M'deix biaa buonv sou naaic maaih 613 diuh lingc. Liuz Mose fiev deix sou naaiv mbuo buatc hnangv nor liuz nor, ninh mbuo mv hiuv duqv haaix diuh gauh jienv jiex. Liuz ninh hnangv nor naaic taux oc, mangc gaax Yesu hnangv nor dau. Yesu dau, Gauh longc jienv jiex nyei leiz se dongh naaiv, I^saa^laa^en Mienh aah! Muangx longx oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se nduqc dauh hnangv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Da'nyeic diuh leiz se dongh naaiv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih haaix diuh leiz gauh longc jienv jiex naaiv deix i diuh aqv. Wuov dauh njaaux leiz fin-saeng dau Yesu, Fin-Saeng aah! Meih gorngv duqv horpc haic. Hnangv meih gorngv nor, kungx Ziouv ganh zoux Tin-Hungh hnangv. Cuotv liuz ninh maiv maaih haaix dauh aqv. Mienh oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh, yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Ei jienv naaiv deix i diuh leiz zoux se gauh longc jienv jiex yietc zungv buov ziec nyei caux fongc horc nyei ga'naaiv. Mv deix i diuh leiz oc. Hnangv nor ih hnoi mbuo dau taux oc, meih hnamv yie nyei fai? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix liuz mbuo ganh zorqv mbuo nyei maengc daaih mbuo dau oc. Ziouv aah! Yie mbuo gengh hnamv zaaic meih nyei en bun taux yie mbuo. Yie mbuo ganh mv haih longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv. Yie mbuo mv maaih qaqv yaac mv maaih banh zeic, mv maaih za'eix. Yie mbuo kungx bangc Singx Lingh zoux nyei gong, tong taux Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih maaih hnyouv hiuv Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv, yaac maaih hnyouv ei Ziouv hnangv. Ziouv aac, laengz zingh meih hnamv yie mbuo. Meih biux mengh meih nyei hnamv yiem meih gorngv nyei waac, yiem meih zoux nyei sic. Tov Tin-Hungh, dongh hnamv mienh nyei gorn wuov dauh Ziouv, njaaux yie mbuo hnangv haaix nor haih hnamv Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, hnangv haaix nor haih hnamv mienh. Yiem fatv jiex nyei mienh se yie mbuo nyei jaa, yie mbuo i hmuangv. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh yie douc Ziouv nyei waac ih hnoi. Tov Ziouv koi nqoi muangx haiz doz nyei mienh nyei hnyouv, dorh ninh mbuo muangx haiz yiem ninh mbuo m'normh njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv daaih, bun ninh mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, zanx jienv ninh mbuo nyei hnyouv, yaac ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, bun Ziouv ganh nyei waac zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo ngorc Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv nyei waac, a'hneiv zipv Ziouv nyei waac, yaac ziangh ei jienv Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ei Ziouv nyei waac nyei fuqv gengh longx haic, Zaangc Diex. Yie daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Zaangc Diex, cuotv liuz Yesu nyei mbuox maiv maaih ganh norm mbuox bun yie mbuo baamh mienh haih duqv njoux. Weic naaiv yie mbuo bangc kaux ninh nyei mbuox, bangc kaux ninh nyei hatc maaz, bangc kaux ninh nyei qaqv daux gaux. Aamen. Ih hnoi naaic nyei waac orqc, meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai orqc? Da'yietv orqc, haaix laanh mienh naaic taux naaiv joux waac? Se gorngv Yesu naaic taux meih mbuo nor orqc, meih mbuo hnangv nor dau? Zoux nqox nyei mienh orqc, se gorngv mbuo nyei auv naaic taux mbuo nor ni, mbuo hnangv nor dau? Hnangv nor zoux auv nyei mienh ni orqc, se gorngv mbuo nqox naaic taux mbuo nor ni orqc, mbuo hnangv nor dau? Se gorngv zoux domh mienh nyei mienh orqc, mbuo nyei fu'jueiv naaic taux mbuo nor orqc, mbuo hnangv nor dau? Se gorngv zoux fu'jueiv mienh orqc, domh mienh naaic taux mbuo nor, mbuo hnangv nor dau? Mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo mv zuqc cai taux gorngv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo. Mbuo buatc taux Ging-Sou mengh nyei, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem Ye^le^mi Sou 31 zaang da'3 yiemc, Tin-Hungh gorngv, Yie hnamv meih se yietc liuz nyei hnamv. Weic naaiv yie zanc-zanc ziepc zuoqv nyei hnamv meih. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz nyei hnamv. Tin-Hungh se benx siev maengc nyei hnamv, hnamv mbuo naaic hnangv nor orqc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv benx siev maengc nyei hnamv, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo naaic benx siev maengc nyei hnamv. Mv baac nzunc baav dongh mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo mouz laanh mienh maaih qangx dongh mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo mv bei ni? Orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc? Mv gunv gorngv Ging-Sou mengh mengh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz nyei hnamv, maiv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc sic yiem hmuangx nyei dorngx, mbuo laaic duqv Tin-Hungh mv hnamv mbuo mv bei. Nzunc baav mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh leih go mbuo, daaux nzuonx mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo, mbuo ganh leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo orqc, ninh zuoqc mbuo, ninh njoux mbuo. Mbuo nyungc orqc, zipv Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh orqc, mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh nyei fai? Hnamv Ziouv nyei mbiuv naaic hnangv haaix nor orqc? Mbuo mangc daaih. Mv daan hnamv Ziouv nyei mienh naaic hnangv haaix nor? Yiem mbuo nyei deic-bung orqc, mbuo jangx duqv nyei, yietc hnyangx mbuo zorqv yietc hnoi daaih hnangv njang hnoi orqc, mbuo funx taux Janx dorh qangx daaih zoux saeng-eix maaic ga'naaiv. Maaih deix nor ninh mbuo zunc baamh gen, ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo laaic duqv gorngv naaic yietc hnyangx dorh hnoi daaih zoux hnamv. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv dongh hnoi naaiv zorqv ga'naaiv daaih maaiz ga'naaiv bun mbuo nyei auv, zoux ziex nyungc maaiz biangh, maaiz ziex nyungc Janx zoux saeng-eix. Mv baac se gorngv mbuo mv zeiz hnoi-hnoi nyei hnamv, fai fiuv nyei sic mbuo yaac biux mengh hnamv. Mv gunv yietc hnyangx zoux hnoi yaac maiv lamh longc. Weic zuqc naaic fai fiuv nyei sic, dongh hnoi-hnoi zoux nyei sic daaih jienv bun taux ninh mbuo biux mengh taux hnamv. Yiem mbuo nyei deic-bung hnangv yie gorngv nor, yietc hnyangx ninh mbuo zorqv yietc hnoi daaih jangx taux hnamv. Mv baac yie oix gorngv mbuox sienx Yesu nyei mienh, mbuo maiv haih hnamv mienh se gorngv mbuo mv hiuv duqv hnamv mienh nyei gorn wuov dauh Ziouv. Mbuo mv haih zien-zien nyei hnamv mienh se gorngv mbuo mv hiuv duqv hnamv mienh nyei gorn wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hoqc taux da'yietv jiex wuov joux waac, naaic nyei waac, Yesu ganh naaic Bide nyei waac, Meih hnamv yie nyei fai? Yie dorh naaiv joux waac daaih naaic gaax mbuo sienx Yesu mienh, meih mbuo hnamv Ziouv nyei fai? Naaiv jienv nyei bun mbuo oc. Yesu naaic Bide, Yo^han nyei dorn aah, meih za'gengh hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Gauh camv deix gorx-youz fai? Gauh camv lorz mbiauz fai? Gauh camv zoux ziex nyungc? Yiem mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc zoux gauh jienv jiex? Ninh gorngv oc, yie hnamv nyei lorqc. Ninh gorngv, yie hnamv nyei lorqc. Hungh heic nyei gorngv oc, mbuo jangx duqv saah? Gorngv mbuox mienh hnamv naaic hungh heic nyei, mv baac zoux nyei sic bun cing hnamv oc. Zoux nyei sic doix-diuc taux gorngv mbuo gengh hnamv naaic mv zeiz hungh heic. Meih mbuo hnamv Ziouv gauh camv haaix nyungc? Gauh camv deix nyei fai oc? Naaiv mbuo ih jaax hnoi, mbuo hnamv Ziouv gauh camv nyaanh nyei fai? Mbuo hnamv Ziouv gauh camv gong nyei fai? Mbuo hnamv Ziouv gauh camv haaix nyungc baac dongh mbuo oix nyei fai? Mbuo hnamv Ziouv gauh camv jiex dongh mbuo oix hanc zoux nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc naaic taux mbuo ganh oc. Yesu mv daan naaic yietc nzunc, ninh naaic buo nzunc. Daaih dongh wuov nzunc naaic oc, meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai oc? Maaih deix mienh naaic nzunc mbuo, mbuo gorngv, O, naaic nzunc yie mbuox meih zungv gaux aqv. Naaic buo nzunc Bide, naaic gorngv ninh hnyouv siangx mun nyei. Weic zuqc Bide yaac fih hnangv nyei oc, ninh mv nyiemc Yesu buo nzunc. Mv gunv ninh gorngv oc, jiez gorn dongh mv gaengh buangh zuqc sic ziouc ninh gorngv mbuox Yesu, ninh gorngv, Yie laengz daic weic meih, mv maaih haaix dauh gan yie, laengz gan meih. Hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo sienx Yesu nor, yie zunv dingc hnyouv, hnangv mbuo baaux nzung nor, yie zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Baamh gen guangc nqa'haav ziepc nzaangc jaax yiem wuov ndaangc nor, mbuo hnangv naaiv gorngv, mbuo baaux nzung ziouc mbuo haih gorngv nyei oc. Mv baac zorngv mbuo buangh zuqc seix, buangh zuqc sic oc, mbuo mv hnangv nor. Hungh heic nyei oc. Gorngv duqv yaauc nyei mv baac buangh zuqc sic, buangh zuqc seix nyei. Bide mv hnangv naaiv zoux. Bide gorngv, Yie maiv hiuv duqv ninh. Yie maiv hiuv duqv ninh. Yie fungc haih hiuv duqv ninh? Gorngv hnamv hungh heic nyei buangh zuqc sic naaic, aqc duqv zoux, aqc duqv biux mengh hnamv. Hnamv Ziouv mv daan yiem nzuih hnamv. Hnamv Ziouv nyei mienh naaic zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv ganh nyungc nyei oc. Sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv zien sienx Yesu mienh hnangv nor oc, mv zeiz gorngv nzuih hnangv. Zoux haaix nyungc sienx Yesu, zoux haaix nyungc oc, Yesu mv naaic Bide, mbuo hnamv duqv zaaic fai? Zoux haaix nyungc Bide oc, ninh mv nyiemc Yesu? Zoux haaix nyungc Yesu mv naaic gaax Bide, meih sienx yie nyei fai? Zoux haaix nyungc ninh mv naaic naaic? Meih bun yie zoux Ziouv gunv meih nyei maengc nyei fai? Zoux haaix nyungc ninh mv hnangv nor naaic? Bide zungv nyiemc Yesu, mv baac Yesu naaic gaax ninh, meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Zien sic naaic hnangv nor, zien sic naaic hnangv nor, maiv maaih hnamv. Se gorngv mbuo mv hnamv Ziouv, mbuo hnangv haaix sienx ninh? Mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mv haih ei Tin-Hungh. Mbuox mienh ei Tin-Hungh naaic, se gorngv ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuox mienh ei Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv haih ei. Mv maaih haaix nyungc haih mbuox mienh ei cuotv liuz ninh mbuo hnamv Tin-Hungh daaih, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc hnamv Yesu se mbiuv taux sienx fim. Ninh mv zuqc gorngv meih sienx yie fai mv sienx yie. Meih hnamv yie nor meih sienx yie, meih muangx nyei waac nor meih sienx yie. Zien sienx Yesu nyei mienh mv haih mv hnamv Yesu oc. Zien sienx Yesu mienh naaic, se gorngv mbuo zien sienx Yesu mienh, mbuo mv haih gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaic mv haih hnangv nor. Weic naaiv mbuo haiz taux maaih ziex dauh mienh ninh mbuo ndaam mengh nor gorngv ninh mbuo sienx Yesu. Ninh mbuo sienx Yesu nor mv baac yietc hnyangx mv baac mv mingh buoqc zaangc Yesu. Ninh mbuo maengc mv zoux ei Yesu nyei waac. Mbuo hnamv daaih naaic gengh zien sienx nyei fai? Zorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz zien sienx oc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv setv mueiz maaih mienh camv nyei gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Ziouv aah! Ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu. Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv meih, leih nqoi yie. Naaic jienv gorngv mbuo zaah taux meih gengh hnamv Yesu nyei fai? Yesu oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv Yesu gorngv biei nzunc. Yesu gorngv biei nzunc yiem Ging-Sou se gorngv hnamv ninh nyei mienh, hnamv Yesu nyei mienh, haaix dauh hnamv yie nyei mienh oc, ei jienv yie nyei waac zoux. Yesu gorngv biei nzunc yiem naaiv Ging-Sou. Yo^han Sou 14 zaang 15 gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Yo^han Sou 14 zaang 21 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Yie yaac hnamv ninh, yaac oix bun ninh hiuv duqv yie. Yo^han Sou 14 zaang 23 yiemc, Haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux. Yo^han Sou 14 zaang 24 yiemc, Haaix dauh maiv hnamv yie ziouc maiv ei yie njaaux nyei waac zoux. Mbuo buatc oc, biei nzunc mbuo haih ei taux hnamv Tin-Hungh ei jienv Tin-Hungh waac zoux, maiv hnamv Tin-Hungh maiv ei Tin-Hungh waac zoux. Weic naaiv Yesu naaic gaax, Meih hnamv yie nyei fai? Weic zuqc ninh maiv ei. Ninh gorngv, Yie gan meih, yie laengz daic weic meih. Mv baac ninh mv hnangv nor zoux. Hnamv ndaangc liuz cingx ei oc. Naaiv naaic mbuo buatc weic naaiv mbuo jiu-baang nyei mouz deic oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv haih hnamv se gorngv mbuo cuotv liuz mbuo hiuv oc. Oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih haih hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih haih ei Tin-Hungh. Naaic zuqc maaih jienv yietc kang jiex kang. Meih mv haih mbuox sienx Yesu mienh oc, sienx Yesu daaih mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh, mv baac gorngv mbuox ninh mbuo ei Ging-Sou nyei waac naaic, ninh mv haih oc. Weic naaiv mbuo buatc oc, njaaux mienh ei nor ninh mbuo mv hiuv duqv ei. Mbuo se daaih gorngv njaaux mienh hiuv duqv Tin-Hungh liuz, njaaux mienh hnamv Tin-Hungh liuz, ninh mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh koi nqoi daaih bun ninh mbuo maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Naaiv mbuo buatc mengh nyei oc, Yesu mbuox Bide, se gorngv Bide hnamv ninh nor, goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Hnamv naaic mv daaih gorngv gorngv hnamv, mv baac hnamv naaic zuqc zoux ei. Hnamv Yesu, ei Yesu paaiv nyei gong, a'hneiv Yesu zoux nyei gong, zoux Yesu a'hneiv nyei. Mbuo hnamv Yesu mienh naaic hnangv nor, hnamv Yesu ziouc sienx Yesu gorngv nyei waac, bungx hnyouv Yesu zoux nyei. Hnamv Yesu nyei mienh bun ninh zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh zoux jaaix jiex wuov nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc, buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu. Hnamv Yesu naaic mv daan kungx yiem nzuih, mv baac yiem ziangh caux zoux nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh, ninh mbuo ei jienv uix ninh nyei ba'gi yungh, ei jienv Yesu paaiv nyei gong zoux. Mbuo sienx Yesu, mbuo hnangv hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'yietv wuov jiex jouh waac, waac naaic naaic, Meih hnamv yie nyei fai? Yesu ganh naaic. Da'nyeic joux waac naaic oc, Meih hnamv yie nyei fai? Oc, haaix laanh mienh naaic mbuo hnamv daaih? Yie gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo nyei auv naaic, se gorngv mbuo nyei nqox naaic, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic, Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnangv nor dau. Yesu gorngv oc, jienv jiex wuov diuh lingc se dongh naaiv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo Tin-Hungh. Naaiv jienv jiex wuov diuh lingc oc, a'jang mbuo hoqc taux. Naaiv mbuo weic hnamv nor, mbuo buatc mouz deic wuov hnangv nor. Maako Sou 12 zaang 20 yiemc. Yesu naaic mbuo hnangv ninh naaic Bide nor, Meih hnamv yie nyei fai? Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, Meih oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo Tin-Hungh. Dau naaic mbuo buatc doix-diuc mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei. Kungx Singx Lingh oc, kungx bun Singx Lingh, Tin-Hungh Singx Lingh fingx mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, yaac bun mbuo maaih hnyouv maaih za'eix hnamv Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Mbuo baamh mienh mbuo mv maaih hnamv duqv zaaic hnangv Bide gorngv, Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei. Mbuo nyei hnamv naaic mv toux. Mbuo nyei hnamv naaic mv ndongc yietc aax Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo nyei hnamv naaic faaux faaux njiec njiec nyei. Mv baac bun Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, kungx Singx Lingh hnangv bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh. Lomaa Sou da'hmz zaang da'hmz yiemc gorngv mengh nyei, Tin-Hungh ceix Singx Lingh, Zaangc Diex ceix Singx Lingh, bun mbuo yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, liuz bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh nzuonx, dau nzuonx. Yesu ninh gorngv da'nyeic jienv jiex wuov diuh lingc se oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih haaix diuh lingc gauh longc jienv jiex mv deix i diuh aqv. Maako Sou 12 zaang 31 yiemc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, yietc hnyangx zorqv yietc hnoi daaih jangx taux hnamv nyei hnoi hnangv njang hnoi nor oc. Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh nyei mienh, meih yaac hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Naaiv hnangv nor, zoux haaix nyungc meih hnamv meih auv oc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv ninh. Meih hnamv ninh weic zuqc meih hnamv Tin-Hungh nyei mienh, meih hnamv dorh Tin-Hungh hnamv nyei. Zoux haaix nyungc meih hnamv meih nqox oc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv meih nqox, meih hnamv meih nqox weic zuqc Tin-Hungh hnamv ninh nyei. Meih hnamv Tin-Hungh nyei, meih hnamv Tin-Hungh hnamv nyei. Nitv fatv jiex mbuo nyei mienh se mbuo nyei hmuangv doic. Tin-Hungh gorngv hnamv mienh, maaih deix mienh laaic duqv gorngv, O, yie wuov ndau nyic guoqv nyei mienh, yie wuov ndau laangz zong nyei mienh. Maaih deix nor gengh hnangv nor, hnamv nyic guoqv mienh, hnamv laangz zong mienh gauh camv hnamv ninh mbuo auv, hnamv ninh mbuo nqox, weic zuqc ninh mbuo piatv Tin-Hungh paaiv nyei waac. Mv baac Ging-Sou gorngv oc, nitv fatv jiex mbuo nyei mienh se mbuo nyei hmuangv doic. Ging-Sou gorngv hnamv mienh oc, nor fatv jiex nyei mienh se yiem mbuo ganh hmuangv doic. Se gorngv dorng jaa nyei mienh se i hmuangv. Dorng jaa mienh se i hmuangv oc. Liuz se gorngv mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh nor, benx mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo benx domh mienh, mbuo maaih domh mienh mienh, benx mbuo domh mienh, liuz benx mbuo nyei jiu-baang mienh, benx mbuo nyei laangz zong mienh, benx lungh ndiev nyei mienh. Mbuo nyei hnamv naaic zuqc hnangv nor mbaih. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Maaih jaa nyei mienh, fatv jiex nyei mienh se mbuo jaa, maaih fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv, liuz maaih domh mienh wuov deix, mbuo nyei domh mienh, liuz mbuo nyei jiu-baang mienh, mbuo laangz zong mienh, lungh ndiev nyei mienh. Mbuo zuqc hnangv nor mbaih. Mv zeiz gorngv hnamv lungh ndiev mienh, mv baac mv zeiz mbuo ganh nyei jaa, mbuo ganh hmuangv doic, mv zeiz naaic mbuo piatv ninh nyei mbaih, piatv ninh nyei priority. Se gorngv meih mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo yaac dorng jaa nyei mienh, maaih auv nyei mienh, mbuo nyei auv ndongc haaix naaic jiex mbuo nyei, yie sienx gorngv meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai nor, camv nyei, dongh mbuo maaih sic fai mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, ninh mbuo naaic yiem ninh mbuo hnyouv. Deix baav naaiv ninh mbuo naaic yiem nzuih lorqc. Mv baac nzunc baav ninh mbuo naaic yiem ninh mbuo hnyouv, mv mbui nyei. Mv baac ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei, ninh mbuo naaic gaax, naaic ninh gengh hnamv yie nyei fai, buatc ninh hnangv nor zoux naaic. Weic oix hiuv duqv gorngv oc, mbuo gengh hnamv ninh mbuo nyei fai mv hnamv. Hnamv nor, maaih haaix nyungc mbiuv? Naaic buatc ninh zoux nyei sic, gorngv nyei waac mv doix-diuc taux hnamv nyei jauv niaa. Ging-Sou mengh nyei gorngv sienx Yesu nyei mienh hnamv gorx-youz. Gorx-youz, fatv jiex nyei gorx-youz hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei jaa. Se gorngv mbuo mv haih hnamv meih auv, mv haih hnamv meih nqox, mbuo mv haih hnamv meih fu'jueiv. Se gorngv mbuo mv hnamv meih auv meih nqox, mbuo mv haih hnamv meih fu'jueiv, ga'nyiec mienh mv daaih gorngv taux hnamv orqc. Mv zeiz zien Ging-Sou njaaux taux hnamv. Yie gorngv Ging-Sou gorngv naaic, fatv jiex nyei mienh naaic yiem i hmuangv. Hnangv nor mbuo jiez gorn zorc jaa, zorc hmuangv doic, liuz zorc jiu-baang. Yie gorngv mbuox mbuo, jiu-baang wangc siangx weic zuqc gorqv-mienh nyei gorqv-zeic mbaengc wangc siangx. Mouz laanh mienh wangc siangx se jiu-baang haih wangc siangx. Mouz laanh mienh wangc siangx, hmuangv doic wangc siangx, jiu-baang se haih wangc siangx. Ging-Sou mengh nyei hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc gorngv, hnangv naaiv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux horpc fai maiv hnamv, haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh mv zoux horpc yaac mv hnamv ninh gorx-youz. Yie gorngv mbuox nor, gorx-youz naaic haaix dauh? Fatv jiex nyei gorx-youz naaic meih auv meih nqox aqv orqc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zorqv hnoi daaih jangx taux auv caux nqox nyei jauv. Liuz hnangv nor bun mbuo jangx taux hnamv nyei jauv, yie gengh hnamv nyei fai? Liuz wuov nzunc hnoi ninh gorngv taux gorngv haaix dauh mv hnamv ninh gorx-youz, nzunc zunv haaix dauh mv hnamv ninh auv ninh nqox, haaix dauh mv hnamv ninh auv ninh nqox oc, wuov dauh mv buatc jiex, wuov dauh mv zeiz Tin-Hungh naamh nyouz. Meih haaix nor hiuv duqv gorngv meih maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem meih maengc? Meih gorngv meih zipv duqv hnamv wuov dauh Tin-Hungh nyei Gorn yiem meih nyei hnyouv, yiem meih maengc, mv baac yiem fatv jiex nyei mienh, meih ganh nyei auv, meih ganh nqox, meih zungv mv hnamv. Naaic meih haaix nor haih gorngv meih maaih hnamv wuov dauh zoux meih Ziouv? Meih mv haih oc. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux i hmuangv gorngv oc, yie hnamv meih naaic hungh hec gorngv, yie hnamv meih naaic hungh hec gorngv. Mv baac zoux sic bun cing gengh hnamv, zoux sic doix-diuc za'gengh aqc nyei. Gorngv zien oc, zien sic naaic maaih deix mienh oc, daan gorngv yie hnamv meih zungv gorngv cuotv. Se gorngv liemh yie hnamv meih zungv gorngv cuotv naaic, dongh nyungc mienh oc, se gorngv yie hnamv meih zungv gorngv cuotv nyei mienh naaic, zoux sic gauh aqc jiex. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mienh gorngv nor, yie mv zuqc gorngv mbuox meih yie hnamv lorqc, mv baac yie zoux sic duqv mi'aqv. Meih zoux nyei sic naaic yie mangc zungv mv bieqc hnyouv, weic zuqc zoux sic daaih mangc buatc ziex nyungc nyei. Mv baac se gorngv meih gorngv daaih liuz meih zoux sic doix nor, maaih i nyungc yie mangc duqv gauh bieqc hnyouv. Yesu naaic buo nzunc Bide oc, meih hnamv yie nyei fai? Zoux haaix nyungc hnangv nor naaic? Nzunc baav mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mv baac naaic ziex nzunc mbuo nyei. Weic zuqc haiz mbuo gorngv nyei, gorngv duqv yaauc nyei, mv baac buatc mbuo zoux nyei, dongh mbuo buangh zuqc sic fai buatc mv doix oc, mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei mv doix taux mbuo gorngv nyei sic. Bide gorngv, yie laengz daic weic meih, Ziouv aac. Mv maaih haaix dauh gan meih, yie laengz gan meih. Mv deix zungv guangc nzengc, yie mv guangc meih. Zoux nouh nyei mienh naaic gaax, meih zoux ninh sai-gorx saah? Mv zeiz lorqc. Meih caux ninh dongh guanh mienh saah? Mv zeiz lorqc. Yie zungv mv hiuv duqv ninh. Mv nyiemc Yesu. Buangh zuqc sic oc, mouz laanh mienh. Yiem mbuo maengc naaiv, mouz laanh mienh oix maaih mienh hnamv. Yiem naaiv seix zaangc nor, maaih hnamv nyei mienh oc, mbuo yaac oix maaih hnamv nyei mienh. Mouz laanh mienh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic hnangv nor, mouz laanh mienh oix maaih mienh hnamv mbuo. Mouz laanh mienh yaac oix maaih mienh mbuo hnamv nyei mienh. Oix duqv hnamv fih hnangv nyei. Yiem jaa oc, yiem i hmuangv naaic, duqv mbuo hnamv. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo muangx longx joux waac oc. Yiem jaa naaic duqv mbuo hnamv nyei caux dorng jaa gengh longx haic. Mv dauh mienh naaiv yie hnamv gorx ninh, yie duqv ninh caux yie dorng jaa gengh longx nyei. Mv baac hnamv dongh mbuo duqv caux dorng jaa gauh longx jiex. Maaih deix mienh oc, duqv ninh mbuo hnamv nyei daaih caux ninh mbuo dorng jaa, mv baac ninh mbuo mv hnamv dongh ninh mbuo duqv nyei wuov dauh mienh. Naaiv mbuo buatc taux, zorngv mbuo muangx longx daaih nor, mbuo buatc taux ninh eix leiz aqv. Haaix dauh zien sienx Yesu mienh maaih hnamv nyei maengc oc. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz. Gorx-youz haaix dauh fatv jiex? Meih auv meih nqox. Meih auv meih nqox naaic fatv jiex nyei gorx-youz oc, mv zeiz laangz zong mienh. Se gorngv mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh oc, laangz zong nyei mienh heuc meih tengx ninh mbuo, meih zoux gauh siepv deix meih auv heuc meih tengx oc, meih dorngc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc se gorngv meih auv heuc, tengx dangh yie zoux naaiv maah, heuc duqv buo nzunc mv baac meih mv zoux. Mv baac laangz zong mienh heuc nzunc meih ga'cong ga'cong deix mingh oc. Weic zuqc meih mv bieqc hnyouv taux hnamv nyei jauv, hnamv taux gorx-youz jauv, weic zuqc meih mv hiuv duqv hnamv nyei gorn wuov dauh Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh, mv zeiz hnamv caamx baav, oix zuqc zanc-zanc hnamv Tin-Hungh nyei mienh, cingx daaih hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Juangc maengc ziangh maaih leiz gorngv wuov dauh sienx Yesu nyei mienh. Zanc-zanc hnamv Tin-Hungh liuz cingx daaih haih hnamv gorx-youz, fatv jiex nyei gorx-youz hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux jaa nyei mienh, yiem hmuangv doic oc. Maaih mienh oix hnamv nyei mv baac mv hiuv duqv haaix nor hnamv. Yie sienx gorngv maaih nyei, weic zuqc mv maaih mienh njaaux jiex ninh mbuo haaix nor hnamv fai oc. Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv, Ging-Sou mengh gorngv heuc mbuo hnangv haaix nor hnamv nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, a'jang mbuo baaux nzung wuov, zorqv mv deix Ging-Sou daaih fiev benx diuh nzung daaih wuov oc. Baulo ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv. Hnangv nor nor, mbuo zoux hnyouv ndaauv nyei fai? Da'yietv joux waac naaic benx cih cunx ndorn, meih zoux hnyouv ndaauv bun mienh nyei fai? Yaac zoux longx bun mienh nyei fai? Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv yiem maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic maaih noic. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'4 yiemc mingh da'7 yiemc. Hnamv nyei cih cunx ndorqc dongh naaic aqv. Mbuo hnamv oc, mbuo buatc taux hnamv mienh hnangv nor hnamv. Naaiv cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc, mbuo za'gengh maiv haih hnangv nor nor hnamv oc. Mv nyungc hnamv naaiv gengh hlang gorx nyei cih cunx ndorqc. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo gengh mv haih hnangv nor hnamv. Maiv maaih Singx Lingh yiem nyei mienh, ganh nyei qaqv, ganh nyei za'eix, ganh nyei buonv-zeic maiv haih hnamv. Zuiz-mienh ganh maiv haih hnamv oc. Naaiv yiem zuiz-mienh naaic mbuo hnamv mbuo ganh nza'hmien buonc. Zuiz-mienh naaic mbuo hnamv taux haaix nyungc mbuo ganh duqv longx. Mv baac maaih Singx Lingh mienh ninh gorngv se gorngv hnamv mienh zoux hnyouv ndaauv. Zoux hnyouv ndaauv nor mbuo buatc nyei oc. Maaih deix mienh buatc mienh zoux doqc gau nor, mv baac buatc ninh mbuo hnyouv ndaauv nyei. Naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo hngongx oc, weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Buatc ninh mbuo zoux longx bun mienh oc, buatc mienh zoux waaic bun ninh mbuo, mv baac buatc ninh mbuo zoux longx, naaic mv zeiz hngongx oc, naaic ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv zoux longx bun mienh. Ninh mbuo buatc oc, ninh mbuo mv mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mv ceng-hlo, ninh mbuo mv zoux maux. Ninh mbuo mv zoux sic haaix jangx ninh mbuo mv zieqv leiz nor. Ninh mbuo hnamv mienh ninh mbuo hnangv zoux, ninh mbuo mv douh ninh mbuo ganh duqv longx, ninh mbuo hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc. Zoux auv zoux nqox mienh oc, hnamv taux mbuo nyei, zoux nqox mienh hnamv taux auv nza'hmien buonc, zoux auv nyei mienh hnamv taux nqox nza'hmien buonc. Naaiv Tin-Hungh nyei hnamv dongh naaiv aqv. Mv zeiz hnamv taux haaix nyungc yie duqv longx. Mbuo haiz jiex mienh oc, maaih i hmuangv mienh, ninh auv longc 100, ninh nqox zuqc longc 100. Ga'mienh hnamv taux ga'mienh nza'hmien buonc. M'deix i hmuangv naaic mv maaih hnamv oc. Ninh mbuo goiv yiem hnangv. Mv baac maaih hnamv nyei naaic, o, meih gengh qiemx zuqc longc nyei, gunv longc aqv maah. Yie mv zuqc longc lorqc. Meih nyei longc nyei gauh jienv nyei longc nyei. Mbuo haiz jiex naaic nyei. Mingh taux ndau maaiz cie oc, meih oix longc haaix norm, meih oix longc haaix norm, meih ginv maah, meih ginv maah. Weic zuqc meih oix yie ginv, yie oix meih ginv, zoux gorngv zungv mv haih longc nzuonx daaih. Weic zuqc maaih hnamv oc. Mv zeiz mingh taux nyei hnyouv daaih longc norm hnangv, mv duqv norm yie daaih mv longc aqv. Mv duqv norm hnyouv mv nqaai daic aqv. Hnangv nor gorngv liuz mbuo mienh oc, liuz nor, maaih hnangv nor biux mengh hnamv oc, wuov dauh zungv mv maaih qangx ginv mi'aqv. Mbuo buatc dongh nyungc mienh nor mv maaih hnamv. Mv baac maaih hnamv nyei mienh aeqv, mv douh ganh duqv longx, hnamv taux mienh nza'hmien buonc, mv qiex jiez siepv nor, jangx mbuo haih daux gaux aqv. Mbuo pou-tong mienh oc, zoux deix nyungc mbuo qiex jiez mi'aqv, weic zuqc qiex jiez naaic ganh nza'hmien buonc. Weic zuqc qiex jiez naaic yie mv duqv ei yie ganh daaih yie qiex jiez nyei. Qiex jiez naaic mienh niouv cie mv ei yie qiex jiez mi'aqv. Haaix nyungc sic mv ei yie qiex jiez mi'aqv. Weic zuqc naaic mbuo mv maaih hnamv oc, mbuo douh ganh duqv longx. Hnamv mienh naaic mbuo mv qiex jiez siepv, mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Maaih eix leiz gorngv mv zanc-zanc wuotv wetv mienh gorngv zoux dorngc nyei. Yiem Janx-Lauv deic-bung meih zoux dorngc, yiem Janx-Taiv deic-bung meih zoux dorngc, taux Meiv Guoqv deic-bung 10 hnyangx meih zoux dorngc. Meih gengh hnamv mienh naaic, mienh zoux dorngc, mienh nyiemc liuz zuiz meih mv gorngv aqv. Naaiv mv zeiz gorngv mienh zoux liuz mv maaih naanx bun taux meih, mv maaih lorqc, maaih naanx nyei. Mv baac naanx bun meih jangx taux mv duqv zoux dorngc, mv baac meih mv duqv daaih zanc-zanc daaih nzamc taux deix sic. Liuz daaih gorngv, o, meih zoux naaiv zoux naaiv zoux wuov hnangv nor zoux. Mienv naaic ninh hnangv nor zoux oc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh guangc liuz ninh biopv jienv ndo jiex nyei koiv. Ging-Sou ninh gorngv oc. Liuz nor mbuo buatc taux mv jangx mienh zoux dorngc sic, se gorngv hnamv mienh oc, mv maaih a'hneiv waaic sic. Mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo gengh hnamv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnamv laangz zong mienh, mienh zoux waaic sic naaic mbuo mv a'hneiv oc. Weic zuqc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc naaic, ninh mbuo zoux ndortv deic nyuoqc zuiz naaic, mbuo mv haih a'hneiv taux. Liuz mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, o, naaic ndortv deic nyuoqc zuiz. Mbuo gorngv jienv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mv a'hneiv mbuo, mv baac mbuo hnamv ninh mbuo daaih, mbuo se daaih mbuox ninh mbuo. Mbuo gengh hnamv ninh mbuo naaic, mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux waaic sic. Weic zuqc ninh mbuo zoux waaic sic naaic, ninh mbuo hiuv duqv waaic nyei jaax-zinh, orqv nyei jaax-zinh zuqc daic naaic gengh hniev. Kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Hnamv mienh naaic kungx a'hneiv zien leiz, mv a'hneiv waaic sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim. Hnamv mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv gunv meih maaih haaix nyungc sic baac, wuon-baengc oc, wuon-baengc cuotv daaih duqv 2 hnyangx naaiv, mv horpc zuqc yienc mbuo sienx Yesu nyei mienh. Horpc zuqc sinx mbuo sienx Yesu nyei mienh hnangv, horpc zuqc bun mbuo gauh sienx wuonv Tin-Hungh. Mv zeiz sienx hei, sienx mau, mv zeiz tuix bouc. Mv baac wuon-baengc naaic sinx taux mbuo, zien jiem naaic jaa sinx jaa jiem, jaa jiem naaic sinx liuz nor buov qui mi'aqv. Nor wuon-baengc naaiv longx nyei bun mbuo taux sienx Yesu mienh mangc gaax haaix dauh gengh zien sienx, haaix dauh mv zien sienx. Sinx liuz mbuo buatc duqv cing nyei. Se gorngv mbuo maaih hnamv nyei oc, maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, hnamv dorngx yiem Tin-Hungh oc, yiem maanc sic maaih noic. Mbuo mangc Yopv nyei maengc maaih noic diev. Mbuo mangc Yosepv nyei maengc maaih noic diev. Mbuo mangc Yesu ganh nyei maengc maaih noic diev yiem ziepc nzaangc jaax. Yietc nyungc zien sienx Yesu nyei mienh nyei mbiuv se buatc cing oc, laanh hnamv laanh. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Weic haaix nyungc mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh oc? Zien sienx Yesu nyei mienh, zien sienx Yesu nyei mienh oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Yesu zoux hnamv nyei gorn. Yesu zoux hnamv nyei gorn weic naaiv Ging-Sou gorngv, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'8 yiemc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, ziouc oix zuqc hnamv mienh. Nitv fatv jiex mbuo nyei mienh se mbuo nyei jaa oc. Yiem naaiv mbuo maaih deix mbuo mv dorng jaa mienh yaac mv benx nyungc. Mv maaih jaa mv benx nyungc. Hnangv nor mbuo hnamv Tin-Hungh duqv mi'aqv. Maaih jaa nyei mienh oc, mbuo jiez gorn da'yietv jiex nyungc i laanh mienh oix zuqc hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Liuz da'nyeic nyungc hnamv yiem mbuo nyei jaa. Liuz hnamv njiec yiem mbuo nyei fu'jueiv. Liuz hnamv njiec yiem jiu-baang doic, laangz zong doic, lungh ndiev mienh hnangv nor mbaih oc. Yiem mbuo nyei hnamv oix zuqc hnangv nor bun. Weic zuqc haaix nyungc oc? Sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Nitv fatv jiex mbuo nyei naaic, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Mbuo nyei auv mbuo nyei nqox yaac benx aqc jiex wuov nyungc hnamv. Weic zuqc nyungc-nyungc mbuo zoux dorngc nyei ninh mbuo buatc nzengc. Ga'hlen nyei mienh naaic mv buatc mbuo zoux dorngc nyei jauv oc. Liuz nor ninh mv buatc mbuo zoux piatv nyei jauv nor hungh hec bun ninh mbuo hnamv, weic zuqc ninh mbuo buatc mbuo nyei ziangh hoc naaic buatc longx nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo nyei auv mbuo nyei nqox naaic buatc mbuo longx nyei ziangh hoc, buatc mbuo ciouv nyei ziangh hoc, buatc mbuo nzauh nyei ziangh hoc, buatc mbuo mun nyei ziangh hoc. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo gauh oix zuqc longc bun Tin-Hungh nyei hnamv gunv jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo gengh haih hnamv yiem mbuo nyei jaa. Hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo dorng duqv horpc jaa naaic mbuo duqv seix deix mueiz, tin-dorngh nyei mueiz, dorng horpc mbuo seix deix deic nyuoqc nyei mueiz, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih hnamv, tin-dorngh nyei fuqv, tin-dorngh nyei mueiz, maaih nzaeng, maaih mv horpc, maaih sic, deic nyuoqc nyei mueiz, gengh kouv nyei. Ging-Sou ndongc naaiv mengh nyei gorngv taux hnamv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc taux mbuo hungh hec nyei fai, fai mv hungh hec? Sorng meih auv meih nqox naaic, meih fu'jueiv naaic. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo fu'jueiv naaic jiex mbuo fai, meih hnamv yie nyei fai oc. Nzengc-nzengc nor mbuo mv a'hneiv ninh mbuo nyei ziangh hoc. Ninh mbuo zoux haaix nyungc dorngc nyei ziangh hoc nor mbuo qiex jiez ninh mbuo fai, mbuo mv a'hneiv ninh mbuo ziangh hoc nor ninh mbuo naaic gaax, meih mbuo hnamv yie nyei. Yie jangx zuqc gorngv mbuox mbuo nyei sieqv ninh muoqv nzormc ndortv huv nzengc. Ninh gorngv mbuox yie, O, mv dungx nzauh, mv dungx nzauh daaih. Meih hnamv yie gauh camv deix norm nzormc nor. Ninh hnangv nor gorngv liuz za'naaic yie mv qiex jiez mi'aqv, tengx ninh fioux ziangx duqv mi'aqv oc. Mv gorngv nor mbuo zungv haih jangx aqv, meih buoz hnangv nor nanv naaic ndortv naaic fai ziex nyungc nyei. Mv baac ninh hnangv nor gorngv liuz bun yie jangx daaih zeiz nyei oc. Nyei hnamv bun ninh gauh camv jiex mv deix nzormc. Liuz ninh za'naaic tengx ninh puotv nzengc, nzaanx nzengc ziex norm dorngx nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Hnangv haaix i hmuangv oc, zoux i hmuangv nyei mienh. Se gorngv mbuo mv maaih hnamv aqc duqv mbuo, mbuo haih liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ganh dauh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo ganh ngorc hnamv nyei mienh yiem jaa naaic aqc duqv mbuo, mbuo liouc hnamv bun mbuo fu'jueiv oc. Naaiv jienv nyei. Ih hnoi mbuo hoqc taux meih hnamv yie nyei fai? Naaiv joux waac dau se yiem haaix dauh naaic, haaix laanh mienh naaic, liuz haaix laanh mienh dau. Se gorngv ih hnoi Yesu naaic meih mbuo oc, Yesu naaic meih mbuo, meih hnamv yie nyei fai? Nor meih haaix nor dau? Meih gorngv, O Ziouv aah, yie longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv meih. Meih haaix nor gorngv fai? Liuz mbuo dau oc, haaix nor caux mbuo yiem fatv deix deix ni oc. Se mbuo hnangv nor gorngv liuz nor oc, haaix nor mangc gaax mbuo nyei maengc oc, gengh doix-diuc naaic fai? Mbuo gengh longc nzengc hnyouv. Ziangh laanh mienh haaix nyungc baac jienv jaaix jiex naaic Tin-Hungh nzengc bun mbuo nyei maengc. Mbuo nyei nzuih baaux nzung, mbuo gorngv mbuo hnamv Ziouv. Mbuo gorngv mbuo baaux nzung, mbuo gorngv hnamv Ziouv. Diuh diuh nzung gorngv nzengc hnangv nor. Haaix nor mbuo nyei maengc naaic ziangh doix-diuc caux mbuo nzuih gorngv nyei fai? Mbuo za'gengh hnamv Ziouv nyei fai? Bide ninh gorngv oc, mv baac ninh zoux mv doix-diuc. Nqa'haav ninh taux nzuonx seix oc, ninh gorngv, Ziouv aah, yie mv puix duqv meih. Meih hnangv nor ding oc, yie zuqc da'gangx ding nor. Ninh gorngv oc, ninh mbuo hnangv nor sienx. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Hnangv Bide gorngv nor, ninh gorngv, Ziouv aah, meih hiuv duqv nzengc yie hnamv meih fai mv hnamv nyei. Zipv Ziouv nyei hnamv nyei mienh, zipv Ziouv nyei mienh, mbuo nyei maengc naaic mbuo benx wuom-ginv oc, benx wuom-guaengv. Loz-hnoi mbuo longc wuom-ginv, ih zanc mbuo longc wuom-guaengv dorh wuom taux mbuo nyei biauv. Mbuo zuqc liouc Tin-Hungh nyei fuqv, liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ga'hlen mienh, jiez gorn yiem mbuo nyei hmuangv doic. Mv diuh wuom-guaengv taux mbuo nyei biauv daaih mbuo liouc yiem mbuo nyei jaa, liouc bun mbuo i hmuangv, liuz liouc bun mbuo nyei fu'jueiv, liouc bun mbuo domh mienh, liouc bun mbuo nyei jiu-baang doic, liouc bun mbuo nyei laangz zong doic, liouc bun mbuo nyei lungh ndiev mienh. Hnangv nor mbaih orqc, hnangv nor jienv. Se gorngv mbuo haih liouc bun mienh, go nyei mienh nyei, mv baac mbuo ganh nyei fatv nyei mienh mbuo mv liouc, naaiv mv doix-diuc orqc. Mbuo hnamv Ziouv ziouc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux. Hnangv 1 Yo^han Sou 2 zaang 3 yiemc gorngv nor, se gorngv meih mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, meih mbuo ziouc hiuv duqv dingc, meih mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh. Naaic gaax mbuo ganh orqc, yie ei jienv Ziouv nyei waac, yie muangx jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem yie nyei maengc nyei fai? Hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv Ziouv hnamv nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei, hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv Ziouv hnamv nyei mienh. Yesu gorngv orqc, yiem Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc ninh gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Yesu hnangv nor hnamv mbuo orqc, siev maengc nyei hnamv. Hmuangx yie mangc taux ninh gorngv zoux nqox mienh hnangv nor hnamv ganh nyei auv orqc, oix zuqc hnangv Ziouv hnamv jiu-baang nor, siev maengc nor. Yie hnamv duqv biaa hnoi orqc, taux mv joux waac, hnamv mbuo ganh nyei auv, siev mbuo nyei maengc. Hnangv nor hnamv orqc, Yesu hnamv gorx jiu-baang ninh siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Naaiv hnangv nor naaiv, hnangv meih mingh ndau lomc orqc, meih caux jienv meih auv mingh ndau lomc yangh jauv, meih buatc jiepv daaih, meih tiux mingh jiepv wuov, njoux meih auv. Yiem jienv meih biauv janx-zaqc bieqc, meih tiux mingh lorz janx-zaqc. Meih mv zeiz tiux biaux ndaangc. Meih mingh ndau poux buatc janx-waaic daaih hoic, meih tiux mingh dangv. Siev maengc nyei hnamv naaiv hnangv nor. Meih mv zeiz hnamv taux ganh nza'hmien buonc, meih hnamv taux meih auv nza'hmien buonc. Yesu hnamv jiu-baang ninh siev ninh maengc naaiv hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux ninh gorngv laanh hnamv laanh. Yesu gorngv, Naaiv se yie nyei lingc, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc yaac gorngv naaic. Yo^han Sou 15 zaang 17 yiemc gorngv naaic. Kungx ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, bun Singx Lingh dorh ei jienv Ging-Sou juangc dauh Tin-Hungh hnamv, bun i hmuangv mienh mv haih ndortv hnamv. Mv zeiz lorqc, mbuo dorng jaa-lauh deix nor, mv gunv mbuo oix mv oix baac mbuo nyei hnamv ndortv jienv mingh, mbiex jienv mingh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Mbuo guenx mi'aqv, lauh deix mbuo guenx mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo kov buangh doic, mbuo gorngv waac mv gaux. Liuz yietv dorng jienv jaa mbuo haih zungv oix gorngv mi'aqv. Liuz gorngv lauh deix mbuo buatc doic nor, mienh bieqc biauv nzuonx biauv, zoux gong nzuonx biauv, mbuo zungv haaix jangx mv guen taux mbuo mi'aqv. Kungx sienx Yesu mienh, bun Singx Lingh dorh jienv mbuo ei jienv Ging-Sou, mbuo i hmuangv juangc jienv dauh Tin-Hungh hnamv. I hmuangv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo mv ndortv hnamv, hnamv Tin-Hungh ndaangc, liuz Tin-Hungh nyei hnamv liouc taux fatv jiex nyei mienh yiem ninh mbuo jaa, yiem ninh mbuo i hmuangv. Mv gunv mbuo ndongc haaix gox baac mv zaih bun mbuo yienc orqc. Mv zaih bun mbuo yienc bun mbuo gauh hnamv deix doic. Mv gunv gorngv mbuo hnamv ndongc haaix camv ih hnoi orqc, njang hnoi mbuo gauh hnamv gauh camv deix maaih nyei, haih duqv hnangv nor nyei. I hmuangv bun Yesu zoux Ziouv gunv maengc caux gunv jaa nyei mienh ziouc haih liouc Tin-Hungh nyei hnamv yiem jaa, benx longx jiex nyei fangx, bun taux dongh mv sienx Tin-Hungh mienh, bun taux mbuo ganh fu'jueiv. Mbuo buatc taux maaih i hmuangv juangc jienv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, juangc hoqc Ging-Sou, juangc fu-sux, laanh taaih laanh, laanh guangc zuiz bun laanh, laanh mbuoqc laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh zoux longx bun laanh, laanh nyunc caux laanh nyiemc ganh zoux faix, laanh ndaam-dorng, laanh zoux dorngc nyei, laanh zoux dorngc nyei laanh yaac nyiemc bun laanh. Mv daan hnangv, laanh yaac mv guaix ganh dauh. Dongh mbuo zoux dorngc nyei mbuo mv guaix mienh yaac mv pienx bun mienh. Mv gorngv waac daaih mun doic, mv zeiz gorngv waac daaih caaiv mienh, mv zeiz gorngv waac daaih doqc doic. Laanh ziepc zuoqv nyei bun laanh. Naaiv se dongh Yesu ceix nyei jaa orqc, ei Ging-Sou naaic hnangv nor. So mbuo mangc gaax naaiv cih zuqc ndorqc se hnangv nor. Meih hnamv yie nyei fai? Yesu naaic mbuo hnangv naaiv dau. Meih hnamv yie nyei fai? Meih nyei auv, meih nyei nqox naaic meih mbuo hnangv naaiv dau. Meih hnamv yie nyei fai? Meih hmuangv doic mienh naaic meih hnangv naaiv dau. Mbuo nyei deic-bung orqc, mbuo zorqv yietc hnoi daaih hnamv taux hnamv nyei hnoi. Mv baac mbuo nyei deic-bung naaic mv mengh baeqc taux zien hnamv, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv taux hnamv mienh nyei gorn wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac meih mbuo sienx Yesu nyei mienh, meih mbuo hiuv duqv hnamv mienh nyei gorn wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo duqv zipv ninh nyei hnamv, mbuo horpc zuqc gauh haih liouc ninh nyei hnamv bun taux mbuo nyei jaa, bun taux mbuo nyei hmuangv doic, bun taux mbuo nyei jiu-baang doic, bun taux mbuo laangz zong doic, bun taux lungh ndiev mienh. Naaiv hnangv nor, meih hnamv yie nyei fai? Dau nyei waac naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei hnamv bun taux yie mbuo. Yie mbuo mv zuqc cai taux meih nyei hnamv. Meih nyei hnamv biux mengh yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex, siev maengc nyei hnamv. Yie mbuo gengh hnamv zaaic zeix yie mbuo daaih dauh Ziouv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo doz buangv nzengc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Meih nyei nziaamv liouc cuotv weic zuqc Yesu Giduc nyei nziaamv liouc cuotv liuz. Se gorngv cuotv liuz Yesu nziaamv liouc cuotv, yie mbuo zungv mv haih duqv njoux. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax njoux yie mbuo, biux mengh taux meih nyei hnamv. Meih hnamv yie mbuo, dongh yie mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc meih zungv daic weic yie mbuo. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, nyungc-nyungc meih zoux nyei weic biux mengh taux hnamv. Hiuv Ziouv nyei mienh, hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc biux mengh taux meih nyei hnamv jiez gorn yiem yie mbuo nyei jaa, yiem yie mbuo hmuangv doic, yiem yie mbuo jiu-baang doic, yiem yie mbuo laangz zong doic, liuz yie mbuo deic-bung bun taux gormx lungh ndiev, Zaangc Diex. Gorngv taux hnamv se hungh heic nyei gorngv, zoux gengh aqc nyei. Mv baac tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo nyei maengc, yienc yie mbuo nyei eix, yienc yie mbuo nyei fim, yienc yie mbuo oix nyei daaih zuangv Ziouv Yesu Giduc, dongh Yesu oix nyei, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, yie mbuo gengh mbuoqc horngh peix fuc meih nyei hnamv. Meih zoux hnamv mienh nyei gorn, njaaux yie mbuo zanc-zanc hnamv meih, zanc-zanc nitv fatv meih, weic bun yie mbuo haih liouc meih nyei hnamv bun taux dongh meih hnamv nyei mienh, dongh yie mbuo hnamv nyei mienh fih hnangv nyei. Laengz zingh oc Ziouv aac, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.